Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam perbonsaian. Pada perkongsian video kali ini, saya akan kongsikan kepada anda tutorial bagaimana kita memperlakukan pokok bougainville hasil daripada dongkelan. Sebelum itu, untuk membantu perkembangkan channel Nazar Abdullah, silakan anda klikkan tombol subscribe dan tekankan tombol loceng supaya anda dapat membantu memperkembangkan channel ini. Terima kasih. Sekarang kita teruskan kepada tutorial yang seterusnya. Baiklah teman-teman, pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda bagaimana cara kita perlakukan kepada pokok bougainville yang kita dapati hasil daripada dongkelan. Okey. Pertama sekali ya teman-teman, apa yang kita perlu lakukan ialah kita perlu mencuci dulu teman-teman. Kita cuci dulu bahagian-bahagian pada pangkal ataupun batang pokok ini ataupun keseluruhan pada badan pokok ini. Kenapa teman? Ini adalah untuk membantu kita menghilangkan media tanam ataupun kotoran-kotoran yang melekat pada batang ataupun pakar serta juga akar pada pokok bougainville kita ini. Okey, itu yang pertama. Jadi sekarang kita cuci dulu ya. Okey, kita cuci dulu. Pastikan anda menggunakan air yang bersih teman untuk mencuci ya. Jika boleh anda gunakan air sumur ataupun air hujan ya. Ataupun jika tiada, anda juga boleh menggunakan air pipe saja. Okey, ini adalah untuk mencuci saja, tidak mengapa teman, boleh menggunakan air pipe saja. Okey. Ini adalah sebuah pokok bougainville yang teman kita telah melakukan pendongkelan. Jadi saya tidak sempat untuk membuat video semasa saya melakukan pendongkelan itu, tapi insyaAllah sekarang saya akan kongsikan kepada anda apa yang kita harus lakukan kepada pokok bougainville ini sebelum kita melakukan penanaman ataupun perawatan seterusnya kepada pokok bougainville ini. Okey, kita cuci dulu. Anda boleh mencuci atau membersih teman pada pakar atau batang pokok bougainville ini dengan menggunakan sikat gigi yang sudah tidak digunakan lagi teman, ataupun anda boleh menggunakan sikat lainnya. Yang penting bahan tersebut boleh anda gunakan untuk membersih atau mencuci batang pokok bougainville anda ini. Kenapa kita perlu mencuci ataupun membersih ya teman-teman ya? Terutamanya pada bahagian cabang-cabang sini teman-teman. Ini adalah bertujuan untuk membuka ruang pori-pori yang terdapat pada kulit pokok bougainville kita ini. Dengan apabila kita sudah melakukan membersih ya teman-teman ya, cabang-cabang ataupun batang pada pokok bougainville ini teman, ini akan membantu mempercepatkan tumbuh-tumbuhnya insya-Allah nanti tunas baru dan membantu mengekalkan kesegaran pokok bougainville kita ini. Kerana teman kita sudah bersihkan ya. Jadi sudah bersih. Jadi ia akan dalam keadaan segar nanti. Jadi mudah untuk mendapatkan cahaya matahari secukupnya untuk membantu proses kesuburan pokok bougainville kita ini. Itu adalah antara sebab-sebab teman-teman ya mengapa kita perlu melakukan pembersihan pada pokok bougainville kita ini. Terutamanya teman, anda ingin membuat pokok bougainville ini anda sebuah bahan bonsai nanti. Kita cuci sebersih yang bisa ya teman-teman. Pastikan kiranya terdapat bahagian batang yang buruk, kita boleh buang ya. Macam tu teman. Itu adalah perkara yang kita harus lakukan pada pokok bougainville kita apabila selepas kita melakukan pendongkelan ya ataupun galian. Macam tu teman. Okey, tentu nampak teman-teman, kita sudah pun membersihkan ya pangkal dan batang-batang pokok bougainville kita ini. Sekarang sudah kelihatan bersih ya. Okey, macam tu. Okey, lepas tu teman-teman, kita teruskan ke proses yang seterusnya. Selepas kita selesai melakukan pembersihan ya teman ya,
apa yang kita perlu lakukan sekarang ialah kita akan melakukan sedikit pemangkasan, ya teman. Sama ada pada cabang ataupun pada daun, ya teman, atau ranting ya, ataupun akar juga, teman. Oleh kerana kita ingin menjadikan pokok bougainville ini salah satu bahan bonsai kita, teman, yang masa depannya nanti ke depannya akan kita jadikan sebuah bonsai. Jadi kita terus melakukan pruning akar ataupun pemangkasan akar yang kecil-kecil macam ni, teman. Yang kecil-kecil tadi kita pangkas ya, yang kita tak perlukan. Jadi kita pangkas, okey. Pangkas dulu ya. Jadi kita pangkas akar-akar kecil macam ni. Okey. Kita pangkas akar-akar yang kecil macam ni ya. Okey, kita melakukan pemangkasan pada akar-akar yang kecil macam ni. Okey. Okey, macam tu ya, teman ya. Okey, kita lakukan pemangkasan macam tu. Okey, manakala yang bahagian bawah ni, teman-teman, kita tinggalkan ya. Kita tinggalkan yang bahagian bawah ni. Kita cuma melakukan pemangkasan akar yang bahagian atas ni. Akar yang kita rasa tidak, kita nampak tidak sesuai ya, untuk kita tinggalkan. Jadi kita lakukan pemangkasan saja. Macam tu. Okey, nampak? Okey. Macam tu. Okey, dah ini kita potong. Ini juga kita potong. Nampak kan? Ya, menunggal saja dekat sana. Kita potong saja. Okey, macam tu sudah. Okey, teman. Sekarang kita lakukan pemangkasan pada cabang dulu ya, teman. Mana-mana cabang yang kita rasa tidak efektif, tidak sesuai untuk kita tinggalkan, kita pangkas saja ya. Macam ni, teman. Kita pangkas saja. Ini kita pangkas juga. Ini masuk dalam, kita pangkas. Okey. Dalam kita pangkas. Okey. Kenapa kita perlu melakukan pemangkasan ini, teman-teman? Ini adalah bertujuan untuk membantu mempercepatkan tumbuhnya mata tunas ataupun pucuk-pucuk baru nanti, teman ya. Apabila kita melakukan pemangkasan macam ini, dapat membantu pokok bougainville kita untuk mengeluarkan tunas-tunas baru nanti ya. Itu adalah mengapa kita perlu melakukan pemangkasan ya. Contoh, terutamanya pokok bougainville yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bonsai. Jadi kita perlu melakukan pemangkasan, teman ya. Ini boleh dikatakan kita melakukan program pemangkasan pada awal permulaan ni. Ini adalah hasil dongkelan ya, teman ya. Bagaimana cara kita melakukan perawatan kepada pokok bougainville hasil daripada dongkelan kita. Contoh, kita terus membuat gerak supaya pokok bougainville kita ini kelihatan menjadi sebuah bonsai nanti ya, teman. Jadi yang ini, teman, kita akan lakukan pemangkasannya. Jadi kita potong di sini, teman. Kita akan potong di sini nanti ya. Kita potong bahagian ni ya, teman ya. Jadi nampak tak? Kita akan potong bahagian ni. Ini nampak tak sesuai kan? Jadi dia berlapis, jadi kita akan potong bahagian nanti. Kita potong kat sini ya. Kita potong kat sini. Jadi ini tinggal untuk tengah nanti. Ini untuk mahkota. Jadi kita potong ini.
Ini Pak, ini kita boleh jadikan sebagai bahan stek teman. Sayangnya boleh juga kita tanam nanti. Insyaallah mungkin ini akan menjadi sebuah bonsai bersize mini nanti. Boleh juga. Oke teman, kita lakukan tangan situ ya. Oke, sekarang dah nampak kan? Nampak sikit, macam tu. Dari bawah besar, ke atas ini semakin kecil. Oke, Pak, itu adalah merupakan salah satu sifat fizikal yang perlu ada pada sebuah bonsai. Oke, itu ni nanti kita mungkin kita potong ke sini nanti. Nah, ini sudah sama tinggi kan? Jadi kita perlu potong sikit nanti ataupun kita lakukan pendawaian sini nanti. Kita buat macam tu sedikit, okey. Tengah. Okey, baik teman, untuk perkongsian kali ini kita lakukan pruning untuk sampai setakat ini dulu. InsyaAllah kedepannya kita akan melakukan pruning lagi ya, kita lagi. Kita biarkan dulu, cukup sini dulu. Jadi kita akan tunggu di sebelah sini nanti teman ya, akan muncul tunas baru. InsyaAllah akan adanya cabang baru nanti untuk memberi keseimbangan sebelah sini pula. Nampak tu, dah ada kan? Ni dah ada bentuk bonsainya nanti. Ya kan, menjadi mahkotanya bentuk piramid macam tu. Segitiga, ingat? Segitiga ya, piramid. Okey, teman-teman, sekarang kita teruskan ke proses seterusnya, iaitu kita akan melakukan penanaman. Kita akan tanam hasil daripada, okey. Kita boleh lakukan sedikit pada masa teman, kita boleh lakukan sedikit pemangkasan pada akar-akar ya. Boleh teman-teman, kita pangkas sikit-sikit ya akar ni. Ya, kita pemangkasan akar ya. Okey, cukup. Okey, sekarang teman, kita ke proses seterusnya, itu kita akan menanam pokok bougainville kita ni. Okey. Kita letak dulu. Okey, teman ya. Okey, sekarang kita menanam. Okey, apa yang perlu anda ketahui ya teman, sebelum anda melakukan ataupun menanam pokok bougainville hasil daripada dongkelan ini teman. Yang pertama sekali, pastikan anda menggunakan pot yang sesuai teman. Penting sekali teman. Boleh anda, jika boleh ya, gunakan ataupun sediakan pot yang agak besar sikit. Contohnya teman besar ya. Kalau boleh besar lagi bagus ya. Kemudian teman, pastikan dalam pot tersebut ada lubang ya. Ini teman, pastikan anda buat lubang yang besar ya. Kenapa teman perlu menggunakan pot yang besar? Yang pertama, apabila anda menggunakan pot yang besar teman, ialah anda dapat memberikan ataupun menyediakan media tanam yang banyak teman-teman ya, untuk keperluan pokok bougainville kita. Okey. Apabila kita menyediakan bahan media tanam yang banyak teman, jadi pokok bougainville kita nanti secara langsungnya teman akan dapat mendapat bekalan makanan dan nutrisi yang diperlukan untuk proses kesuburan. Apabila banyak teman, jadi pokok bougainville kita akan cepat kesuburannya subuh nanti ya, menjadi cepat subur ya. Itu adalah mengapa kita perlu menggunakan tempat yang besar ataupun pot ataupun pasu yang besar teman ya, untuk membantu mempercepatkan proses kesuburan semula pokok bougainville kita itu. Terutama selepas kita melakukan pemangkasan pada akarnya ya. Dan insyaAllah apabila akar mendapat cukup nutrisi dan zat makanan daripada media tanam yang kita sediakan di dalam pot yang besar ni teman ya, insyaAllah pokok bougainville kita akan cepat subur ya, cepat tumbuh lebat dan rimbun daunnya. Itu adalah kenapa kita perlu melakukan ataupun kita menggunakan pot yang besar macam ni. Tak kira teman, sama ada pot itu pot batu ataupun pot plastik. Di sini saya hanya menggunakan pot plastik teman, kerana saya masih belum ada lagi pot itu ya, pot batu. Okey. Lepas tu teman, pastikan untuk lubang ni teman ya, pastikan anda menggunakan, di sini saya menggunakan perangkap namuk ni teman, tenang saja.
Anda juga boleh menggunakan sabun kelapa teman, ataupun anda juga boleh meletakkan pada dasar dalam pot ini teman, sepihan batu bata teman yang agak besar sedikit sebagai untuk menutup lubang yang ada pada pot kita ini, untuk mengelak media tanam kita keluar dari pot ini. Itu adalah tujuan utama teman, mengapa kita perlu menutup lubang pot ini ya, supaya media tanam tidak keluar daripada pot ini. Okey, itu sebabnya. Dan kenapa kita perlu membuat lubang yang besar ataupun banyak kepada pot kita ini teman-teman? Ini adalah bertujuan untuk membantu mempercepatkan aliran air apabila kita melakukan penyiraman terhadap media tanam yang ada dalam pot kita ini ya. Ini terutamanya pot yang kita menggunakan tanam dalam pasu ya. Terutamanya pokok bugambil yang kita tanam pada dalam pasu. Melainkan kalau kita menanam pokok bugambil kita di atas tanah langsung, kita tidak memerlukan itu dan kita tidak khawatir ataupun kita tidak bimbang akan berlakunya genangan ataupun lebihan air di dalam pot tersebut. Okey. Lepas tu teman, kita pergi ke perkara seterusnya, iaitu kita pergi kepada bahan-bahan yang perlu anda ketahui yang anda harus gunakan untuk menanam semula pokok bugambil hasil daripada galian tadi. Okey. Untuk pokok bugambil hasil daripada galian teman, saya menganjurkan untuk menggunakan bahan-bahan seperti berikut teman. Contohnya teman, anda di sini saya menggunakan tanah kompos teman. Saya menggunakan tanah kompos ya. Saya menggunakan tanah kompos teman. Untuk perkongsian kali ini saya menggunakan tanah kompos ya. Okey, saya menggunakan tanah kompos. Ini tanah kompos teman. Kompos. Lepas tu saya menggunakan sekam padi juga teman. Okey, sekam padi juga. Itu saya menggunakan tanah ini teman. Ini adalah tanah bakaran sampah ya. Okey. Dan nanti kita saya akan menggunakan sedikit pupuk organik ya teman. Ini adalah pupuk organik ya. Ini adalah najis ayam ya teman, sudah diproses. Ini sangat sesuai untuk kita gunakan apabila kita menanam pokok bugambil hasil daripada dongkelan kita. Okey, sekarang kita menyediakan bahan-bahan tanaman tadi dulu ya. Okey, pertama sekali teman-teman kita akan masukkan ni ya teman, kita akan masukkan tanah bakaran sampah dulu ya. Okey. Kemudian kita akan masukkan sekam padi ya teman. Kita masukkan sekam padi. Okey. Ingat teman-teman, yang penting sekarang teman-teman ya, dalam untuk menyediakan bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam teman-teman, paling pokok yang nyala teman, pastikan anda paling utamanya ataupun paling dasarnya teman, pastikan anda menyediakan media bahan yang untuk anda jadikan sebagai media tanam itu teman, bahan yang bersifat dua sifat ni. Yang pertama sifatnya teman mestilah poros, dan yang kedua mestilah gembor. Ingat dua perkara tu. Dua perkara tu sangat penting ya teman untuk anda sebelum anda menggunakan ataupun sebelum anda menjadikan bahan tersebut sebagai bahan untuk anda jadikan media tanam untuk anda menanam pokok bugambil anda ya. Terutamanya teman untuk seperti ini ya, terutamanya untuk kita menanam pokok bugambil. Ini tidak kira teman sama anda menanam hasil dongkelan ataupun anda menanam sestek ataupun anda menanam daripada pucuk teman. Ini adalah sangat penting anda lakukan ya teman. Pastikan anda menggunakan kedua-dua sifat fizikal yang perlu ada pada media tanam tersebut, iaitu sifatnya poros dan gembor. Okey, kenapa poros dan gembor? Okey, baiklah teman, kita berbicara dulu bagaimana sifat media tanam yang kita bersifat poros. Okey, sifat poros inilah teman-teman ya. Contohnya bahannya teman ya, ialah seperti sekam padi ini, sekam padi, tanah bakaran sampah dan juga tanah kompos ini teman-teman ya. Ini adalah merupakan beberapa jenis bahan yang mempunyai sifat yang poros teman. Sifat poros iaitu sifat poros bermaksud teman apabila anda melakukan penyiraman pada media tanam, terutamanya teman anda sudah menanam pokok bugambil anda itu teman, tidak kira stek,
Tidak kira itu setiap batang, setiap pucuk, setiap cabang atau setiap akar teman-teman. Apabila Anda melakukan penyiraman dalam pot Anda itu, terutamanya Anda mendalam dalam pot teman-teman, air akan mudah mengalir. Jadi di sini maksudnya teman-teman, apabila Anda menggunakan bahan media tanam yang bersifat poros ini teman-teman, ia membantu melancarkan pengaliran air di dalam media tanam Anda. Ini sangat membantu teman-teman untuk mengelakkan berlakunya penggenangan air di dalam pot Anda ataupun di dalam media tanam Anda. Ini adalah bertujuan teman-teman untuk mengelakkan berlakunya pembusukan ya pada bahan bougainville yang Anda tanam, sama ada itu bahan dari stek ya, ataupun bahan dari dongkelan ataupun bahan akar ya. Tidak memilih teman, ini sangat penting kerana ia sangat bersifat membantu pengaliran air sewaktu Anda menyiram air ke dalam pot Anda ya. Okey. Selain itu teman, ia juga dapat membantu mengelakkan bahan stek ataupun bahan bougainville Anda tanam itu teman berlakunya pembusukan, dan ia mengelak pokok bougainville Anda menjadi busuk dan buruk. Apabila perkara ini berlaku ya teman-teman, pokok bougainville Anda sudah pasti akan mati ya. Jadi sebab itu sangatlah penting untuk Anda menggunakan media tanam ataupun bahan-bahan yang Anda untuk jadikan sebagai media tanam untuk Anda menanam semula pokok bougainville yang Anda hasil dongkelan macam ni teman. Pastikan Anda menggunakan bahan media tanam yang bersifat poros. Okey, itu sifat yang pertama, sifat poros. Dan sekarang kita pergi ke sifat yang kedua. Okey, sifat kedua adalah teman gembor. Ya, kita tengok dulu teman contoh-contoh bahan yang mempunyai sifat gembor ya teman, yang kita perlu gunakan untuk kita menanam pokok bougainville kita. Okey. Yang pertama teman, sekam padi ya. Sekam padi juga merupakan sejenis bahan yang mempunyai sifat penggembor ya teman ya, dan juga tanah bakaran sampah termasuk juga, dan kompos juga merupakan beberapa contoh ya teman, bahan yang mempunyai sifat penggembor dan sangat sesuai untuk kita jadikan bahan untuk kita menanam semula pokok bougainville hasil daripada dongkelan. Anda juga boleh menggunakan pasir malang, pasir kali, ataupun juga Anda boleh menggunakan kokopit ya teman. Ini adalah merupakan juga contoh beberapa bahan yang sangat sesuai, memiliki sifat poros dan gembor ya teman. Yang penting di sini ya teman, dasarnya Anda gunakan bahan yang mudah untuk Anda dapatkan, dan pastikan bahan-bahan tersebut memiliki sifat poros dan gembor. Itu adalah penting teman ya. Itu adalah penting. Pastikan bahan tersebut mempunyai sifat poros dan gembor. Okey, boleh ha? Okey, itu adalah dasarnya teman. Itu adalah dasarnya. Jadi sangat penting untuk Anda mengetahui contoh-contoh bahan-bahan yang mempunyai sifat poros dan gembor. Okey, kenapa kita pergi ke soalan yang kedua ya teman? Kenapa kita perlu melakukan ataupun kenapa kita perlu menggunakan bahan media tanam untuk bahan yang untuk kita jadikan sebagai media tanam bersifat gembor? Okey, ini adalah kerana teman, apabila Anda menggunakan bahan media tanam yang bersifat gembor ya teman, ini sangat membantu ya teman, sangat membantu media tanam Anda nanti akan memiliki ruangan udara dan oksigen yang banyak di dalam media tanam tersebut. Apabila benda perkara ini berlaku ya teman, iaitu apabila media tanam Anda tadi yang Anda gunakan untuk menanam pokok bougainville Anda ya teman ya, terutamanya hasil dongkelan macam ini, akan membantu mempercepatkan proses tumbuhan akar baru ya, proses penumbuhan akar-akar baru. Dan apabila terdapat banyaknya ruangan oksigen dan udara di dalam media tanam itu teman ya, jadi akar baru akan cepat tumbuh, mudah tumbuh kerana mempunyai ruang untuk akar bergerak. Jadi apabila pokok bougainville Anda mudah tumbuh akar baru ya teman, jadi pokok bougainville Anda akan cepat subur ya, cepat subur. Apabila perkara ini berlaku teman, pokok bougainville Anda satu masa nanti akan memiliki daun yang rimbun ya, cabang dan juga ranting yang rimbun, dan insyaAllah ini akan satu masa nanti akan menghasilkan bunga-bunga yang rimbun. Bukan saja rimbun ya teman, malahan cantik, berseri, bercahaya, indah di mata ya, indah di pandang mata, dapat memberikan ketenangan kepada fikiran, terutamanya semasa masih lagi pandemik COVID-19 ini teman. Okey, jadi itu adalah sebab mengapa kita perlu menggunakan bahan media tanam yang bersifat poros dan gembor. Contohnya seperti mana? Ialah seperti sekam padi, kokopit, pasir malang, pasir kali, tanah subur, tanah bakaran sampah, kompos ya. Itu adalah merupakan bahan-bahan yang sangat sesuai, yang memiliki sifat poros dan gembor, yang sangat sesuai untuk kita melakukan penanaman pokok bougainville kita. Bukan hanya pokok bougainville teman, malahan pokok-pokok lain pun juga sangat sesuai kita
tanam semula untuk menggunakan dengan bahan-bahan seperti tadi, iaitu sekam padi, tanah kompos, pasir, tanah berpasir, lepas tu tanah bakaran sampah, sama ada kokopit, pasir malam ataupun sepihan batu bata ya teman, itu semua boleh, ataupun pasir kali ya. Yang penting yang mudah untuk anda dapatkan. Okey, baiklah sekarang teman-teman kita akan mula menanam pokok bougainville kita ni ya teman. Kita akan mula menanam pokok bougainville kita. Jadi sekarang kita sediakan pot kita teman. Kita sediakan pot kita dulu. Kita menanam. Okey. Kita menanam teman. Kita sediakan pot. Ingat tadi teman-teman pesan saya ya. Pastikan menggunakan pot yang besar jika bolehlah teman. Anda gunakan pot yang besar ya. Jika anda menggunakan pot yang besar, ini adalah bertujuan untuk memberikan media tanam yang banyak kepada pokok bougainville kita agar pokok bougainville kita akan cepat tumbuh dan subur. Itu adalah tujuan utama. Okey, kita masukkan, dan pot itu mesti, jangan lupa ya, mesti ada lubang yang besar di bawahnya. Kalau lubang tidak besar, lubang yang kecil. Yang penting ada lubang. Ingat ya teman ya, pastikan pot tersebut memiliki lubang. Itu sangat penting. Oke, kita masukkan media tanam ke dalam pot kita ni. Oke, kita masukkan itu ya. Sebelum lepas tu teman, sambil kita memasukkan media tanam ya teman, kita padatkan ya. Kenapa kita perlu memadatkan teman? Ini adalah bertujuan teman, biar dalam pot ini dapat nanti tidak akan memberi itu ya teman, tidak memberi gangguan goyang pada pokok bougainville kita akan tanam ini. Okey, lepas tu teman kita masukkan pokok bougainville kita ke dalam ya. Bismillah. Macam tu. Okey, kita isi separuh dulu media tanam tadi teman. Kemudian kita masukkan pokok bougainville kita. Okey. Macam tu. Kita akan masukkan macam tu. Okey. Sekarang kita tambahkan lagi media tanam ya. Kita akan masukkan media tanam teman. Itu kita cucuk teman. Kita cucuk. Mengapa kita melakukan cucuk teman? Ini adalah untuk memastikan media tanam itu teman. Kita masukkan tu semua masuk ke antara akar-akar teman ya. Biar media tanam kita masuk di celah-celah akar, itu penting. Untuk mengelakkan ada ruang di dalam media tanam teman. Ini adalah tidak bagus teman. Pastikan kita masukkan media tanam ni sehingga padat, betul-betul padat teman ya. Terutamanya di antara ataupun di samping akar-akar pokok bougainville kita ini. Kita cucuk macam tu ya teman. Ingat teman-teman, pastikan media tanam anda itu padat ya, padat di dalam pot ini. Paling penting masuk di antara celah-celah akar itu. Okey. Okey, sekarang teman kita akan melakukan penyiraman ya teman. Ingat teman, dua perkara teman. Sekiranya anda menggunakan media tanam yang basah ataupun lembab, anda tidak melakukan penyiraman terlalu basah teman. Mungkin anda untuk size pot macam ni, mungkin anda boleh gunakan hanya 500 ml air saja, setengah liter teman, boleh ya. Sekiranya media tanam kering macam ni teman, anda gunakan lebih kurang 3 liter macam tu, lebih kurang teman ya. Pastikan media tanam ini betul-betul dalam keadaan lembab ya teman ya. Jangan terlalu basah juga teman ya.
jadi agak lembab. Untuk media kering ini biar seboleh-bolehnya teman, biarlah dalam keadaan yang betul-betul basah ya teman, karena kita tidak akan melakukan penyiraman lagi selepas ini teman ya. Oke, kita siramkan dulu ya. Ingat teman, sekiranya seboleh-bolehnya teman kita menggunakan air sumur ataupun air hujan teman, ini adalah sangat baik. Karena ada dalam air sumur ataupun dalam air hujan ini teman-teman ya, tidak mengandungi klorin ya, karena klorin ini merupakan satu bahan yang tidak sesuai untuk pokok bougainville kita. Melainkan pokok bougainville itu teman yang sudah lama tumbuh ya teman, ataupun kita tanam secara langsung di atas tanah, itu tidak menjadi masalah teman. Untuk di dalam pot ini untuk penanaman pertama teman adalah sangat tidak sesuai ya teman, untuk Anda menggunakan air pipe ya teman ya, untuk Anda jadikan sebagai bahan untuk menyiram media tanam bougainville Anda ini. Oke, kita lakukan penyiraman teman ya. Biar media tanam ini padat ya teman ya, padat terutamanya celah-celah akar ini. Ini kita lakukan terutamanya kepada pokok bougainville yang kita hasil daripada dongkelan teman. Itu yang kita perlu lakukan, kita cucuk antara akar-akar ini supaya media tanam semuanya masuk ke celah-celah akar ini teman ya. Itu adalah tujuan utama mengapa kita melakukan cucukan macam ini. Jadi akar-akar masih macam ini kita boleh potong teman-teman ya. Macam ini kita boleh pangkas saja, tak apa. Sebab pokok bougainville ini teman kita dalam program untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai ya. Jadi kita buat sedikit awal program akarnya. Jadi kedepannya nanti teman kita tidak melakukan menghadapi masalah lagi ya untuk melakukan banyak program akarnya. Jadi kita buat lebih awal. Kita pangkas akar yang kita tidak perlukan ya. Oke, macam tu ya teman ya. Jadi kita tambah sedikit lagi biar tanam. Untuk membantu mempercepatkan lagi kesuburan pokok bougainville kita ini nanti teman-teman. Jadi di sini kita menggunakan baja organik ya teman. Di sini saya akan menggunakan baja organik teman. Ini adalah baja organik ya teman ya, ataupun pupuk organik ya. Ini adalah daripada najis ayam teman-teman yang sudah diproses ya. Jadi kita masukkan ya teman ya. Kita masukkan ke dalam media tanam nih. Kita masukkan ke tepi nih teman ya. Ini adalah untuk membantu mempercepatkan kesuburan pokok bougainville kita ini nanti. Terutamanya pokok bougainville yang kita lakukan hasil daripada dongkelan ya teman, ini sangat perlu. Itu. Oke teman, kemudian kita tambahkan lagi media tanam sebelah atas nih teman ya.
biar kita timbus tadi teman. Pupuk organik tadi kita timbus ya. Macam tu. Kita timbus dengan menggunakan media tanam. Itu kita siram lagi teman ya. Lagi. Oke, baiklah teman-teman, kita sudah pun selesai melakukan perawatan, iaitu cara kita menanam semula pokok bougainville hasil daripada dongkelan kita teman. Ini adalah pokok bougainville hasil daripada dongkelan ya teman. Jadi ini adalah salah satu cara teman yang kita boleh lakukan kepada pokok bougainville hasil daripada dongkelan kita, iaitu kita melakukan yang pertama tadi, kita melakukan pembersihan, kita bersih ya teman. Kita bersih ataupun kita cuci bahagian pokok ni daripada bahagian akarnya, lepas tu pangkalnya, lepas tu batangnya, lepas tu ke cabang-cabangnya. Kita melakukan pembersihan dahulu. Lepas tu kita melakukan yang keduanya teman, kita melakukan pemperuningan atau pemangkasan ya teman. Itu kita melakukan pemangkasan akar dan kita melakukan pemangkasan pada cabang tadi. Okey, mengapa kita perlu melakukan pemangkasan akar tadi teman ya? Ini adalah kerana bertujuan untuk membantu mempercepatkan tumbuhnya akar-akar baru nanti teman ya. Apabila akar baru yang tumbuh dengan banyak nanti teman, ini akan membantu pokok bougainville kita akan cepat tumbuh subur dan mengeluarkan tunas-tunas baru. Itu adalah tujuan kita melakukan pemangkasan akar. Di samping itu juga teman-teman, tujuan kita melakukan pemangkasan akar ialah untuk kita menyesuaikan saiz besar akar pokok bougainville kita dengan pot yang kita gunakan. Itu adalah perkara yang kedua yang kita perlu lakukan untuk melakukan pemangkasan akar. Dan perkara ketiga yang kita perlu melakukan pemangkasan akar ialah teman-teman ya, untuk menata keadaan akar. Lebih-lebih lagi pokok bougainville ini yang kita ingin jadikan sebuah bonsai di kedepannya nanti ya. Itu adalah 3 alasan mengapa kita perlu melakukan pemangkasan akar, dan di samping untuk membantu pemilihan akar-akar yang sesuai untuk dijadikan sebagai kriteria ataupun ciri sebuah bonsai, jadi kita melakukan sedikit pemangkasan akar. Okey. Lepas tu teman-teman, mengapa kita melakukan pemangkasan cabang tadi teman ataupun ranting ya. Jadi ini adalah bertujuan untuk menata ranting-ranting nanti, terutamanya pokok bougainville yang kita programkan untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai nanti. Okey, itu adalah mengapa. Dan sebab kedua mengapa kita melakukan pemangkasan ataupun peruningan cabang ya teman-teman ialah untuk membantu tumbuhnya tunas-tunas baru nanti teman-teman. Apabila tumbusnya batang baru, tunas baru nanti teman, ini akan memperbanyakkan lagi ranting-ranting ataupun cabang-cabang pada cabang yang lama pada pokok bougainville kita ni. Ini adalah bertujuan untuk menambah ranting-ranting yang baru dan cabang-cabang yang baru. Contohnya seperti ini ya teman. Sini masih kosong kan. Apabila kita melakukan pemangkasan di sini tadi, jadi insya-Allah akan keluar tunas-tunas baru di sini nanti. Jadi di sini akan ada cabang baru nanti. Di sini akan terpenuh lagi dengan adanya cabang baru. Itu adalah beberapa tujuan mengapa kita melakukan pemangkasan kepada cabang dan juga ranting pada pokok bougainville hasil daripada dongkelan kita ni tadi. Okey. Selain itu teman-teman, kita melakukan pemangkasan juga teman-teman adalah untuk mengurangkan stres kepada pokok bougainville kita ini tadi ya. Sebab kita baru saja melakukan pemperuningan akarnya, jadi kita juga perlu melakukan pemperuningan pada cabang dan rantingnya. Ini adalah untuk memberi keseimbangan ya teman, biar jumlah akar dan jumlah cabangnya seimbang. Jadi insya-Allah nanti ke depannya teman, dia akan subur dengan mudah. Okey, itu adalah mengapa kita melakukan peruningan ataupun pemangkasan pada cabang dan ranting tadi. Okey, mengapa kita perlu melakukan pembersihan tadi ya teman? Ini adalah untuk membantu pokok bougainville kita ini selamat daripada tumbuhan jamur dan ataupun kulat ya, dan untuk membuka ruang pori-pori yang ada pada kulit pokok bougainville kita ini agar senang mendapat sinaran matahari dan akan dapat membantu mempercepatkan tumbuhnya tunas-tunas baru pada batang dan juga cabang pokok bougainville ini. Itu adalah antara sebab-sebab mengapa kita melakukan pembersihan pada
batang, pangkal dan juga cabang pokok bougainvillea kita. Okey, lepas tu teman, kenapa kita perlu menyediakan perawatan untuk dengan menggunakan media tanam yang sesuai tadi. Itu adalah teman, kerana pokok bougainvillea ini yang pertama tadi teman, kita menggunakan media tanam yang bersifat poros ya. Ini adalah untuk membantu melancarkan air di dalam media tanam. Teman-teman tengok ni kan, air pun sudah mengering kan. Jadi ini bermakna bahan yang kita gunakan sebagai media tanam ini sangat sesuai, teman, sangat sesuai untuk kita gunakan membantu proses kesuburan semula pokok bougainvillea hasil daripada dongkelan kita ini. Lepas tu kita menggunakan bahan yang gembor. Ini adalah bertujuan untuk memberi kemudahan dan membantu pokok bougainvillea kita ini teman-teman tumbuhnya akar-akar baru nanti, kerana di dalam media gembor itu teman memiliki ruangan oksigen dan udara yang banyak. Dengan terdapatnya banyak oksigen dan ruang udara yang banyak di dalam media tanam ini teman dapat sangat membantu pokok bougainvillea kita akan tumbuh akar-akar baru dan akan membantu kesuburan cepat pada pokok bougainvillea kita ini nanti. Itu adalah beberapa sebab ataupun beberapa perkara ataupun hal yang teman yang anda perlu ketahui, iaitu apabila anda ingin merawat ataupun menanam semula pokok bougainvillea hasil daripada dongkelan anda, terutamanya untuk anda buat pokok bougainvillea itu sebagai salah satu bahan bonsai. Itu adalah sebenarnya yang anda perlu tahu. Kemudian teman-teman, mengapa kita perlu melakukan penyiraman tadi ya? Penyiraman tadi perlu teman untuk memberi kelembapan dan sumber air kepada pokok bougainvillea kita ini dalam proses dia menumbuhkan tunas-tunas baru ataupun pucuk baru teman. Kerana apabila media tanam ini kering, jadi pokok bougainvillea kita tidak mendapat cukup air, jadi boleh kemungkinannya akan menyebabkan pokok bougainvillea kita ini akan melayu dan kemudian mati. Ingat teman-teman, semasa melakukan penyiraman jangan menyiram terlalu banyak, jangan membiarkan media tanam ini terlalu basah. Biarkan media tanam ini terlembab saja dalam keadaan lembab, insyaAllah. Okey, lepas tu teman, apabila anda selesai melakukan semua tadi, anda letakkan pokok bougainvillea ini teman di tempat yang teduh dulu ya. Letak di tempat teduh daripada cahaya matahari dulu. Jangan letak di kawasan langsung terkena cahaya matahari. Letak di bawah pokok ya, macam tu, letak di tepi bangunan. Jangan meletak di dalam bilik ya, teman-teman, ataupun di dalam mandi ya, jangan ya. Pastikan pokok bougainvillea anda ini mendapat cahaya matahari walaupun bukan secara langsung, tetapi masih mendapat sinaran matahari. Contoh macam ini dalam ini teman-teman, masih lagi mendapat cahaya matahari macam tu. Paling sesuai anda letakkan di bawah pokok ataupun di tepi bangunan. Yang penting jangan terkena sinaran cahaya matahari secara langsung. Itu adalah kenapa teman, ini adalah untuk mengelak stres pada pokok kita teman. Apabila pokok kita ini yang baru kita melakukan pemindahan ya teman, hasil galilan tidak galilan, lepas tu kita melakukan pemangkasan pada akarnya, kita melakukan pemangkasan pada cabang dan rantingnya. Ini sangat beri stres kepada pokok kita apabila ia terus menerima cahaya ataupun sinaran matahari secara langsung. Jadi untuk membantu dia mengelakkan stres, mengulang stresnya, jadi kita meletakkan dulu pokok bougainvillea kita ini di tempat teduh daripada cahaya matahari. Yang penting pastikan ia mendapat sinaran matahari. Okey. Lepas tu teman-teman, bagaimana untuk anda mengetahui teman bahawa media tanam ini sudah basah keseluruhan? Anda cuma dengan memeriksa teman, apabila anda melakukan penyiraman air teman ya, apabila anda melakukan penyiraman air macam ini teman, air sudah perlahan menyerap ke dalam media tanam. Itu tandanya teman bahawa media tanam ini sudah basah 100%, sudah cukup. Okey teman. Dan ingat teman-teman, selepas ini dalam masa 5 hingga ke 7 hari teman jangan dulu melakukan penyiraman ya, kerana media tanam dalam pot kita ini masih lagi dalam keadaan basah ya, biarkan dulu. Okey, setelah menjangka masa ke-7 hari teman, anda boleh menyemak teman media tanam ini sama ada masih dalam keadaan lembab ataupun kering. Caranya anda ambil jari, korek teman, korek sikit media tanam ni, tengok bahagian buahnya sama ada masih lembab ataupun kering. Kalau sudah kering teman, lakukan penyiraman air lebih kurang 500 ml. Boleh gunakan setengah botol ini teman ya, boleh ya, gunakan setengah botol ni. Boleh siram sedikit, jangan terlalu banyak. Dan sekiranya anda mendapati media tanam masih lagi dalam keadaan lembab teman, jangan siram dulu, biarkan dulu ya. Ini bermakna media tanam kita itu masih lagi okey dan sesuai untuk pokok bougainvillea kita. Okey, lepas tu teman, sekiranya anda sudah selesai melakukan perkara-perkara ataupun hal-hal yang saya katakan kepada tadi, pastikan anda sentiasa memantau ya teman, memantau pokok bougainvillea kita ni. Terutama teman, jangan sampai pokok bougainvillea kita ni terganggu oleh binatang-binatang ternakan, terutamanya seperti kucing dan ayam teman. Ini boleh melakukan kegoyangan pada pokok bougainvillea kita. Apabila berlaku kegoyangan pada pokok bougainvillea kita teman, ini akan menyebabkan terganggu proses pertumbuhan akar-akar baru. Jadi ini akan melambatkan proses pertumbuhan kesuburan semula pokok bougainvillea kita. Okey, ingat teman ya. Ingat tu,
apa yang saya kongsikan tadi. Ingatkan ya, insyaAllah jika anda melakukan, jika anda mengikuti semua apa yang saya kongsikan tadi, insyaAllah teman, anda akan dapat memperolehi pokok bougainville selepas hasil tegualan ya teman. Ini akan hidup subur dan insyaAllah akan nanti satu masa ke depannya akan mempunyai daun, cabang, ranting, rimbun, dan insyaAllah ke depannya akan menjadi semua bonsai cantik dengan adanya bunga nanti teman, bunga yang banyak. Kita akan melakukan program pembungaan nanti. Baiklah teman, lepas tu nanti kita akan adakan lagi teman ya program ini nanti untuk pokok bougainville ini kita akan melakukan pengawatan lagi teman. Kita biarkan kukuh dulu ya. Kita akan melakukan pengawatan, lepas tu mungkin kita akan melakukan pruningan lagi teman untuk membentuk lagi gerak-gerak dasar pada pokok bougainville ini ya. Teman-teman cabang dan juga ranting-ranting nanti teman-teman. Ini adalah program pertama ya teman. Kita ingin membuat pokok bougainville ini sebagai semua bonsai kita. Ini adalah hasil dongkelan. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda teman, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng ya, supaya anda menjadi orang pertama sekali akan mendapati info-info terbaru daripada channel Nazir Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam perbonsaian. Dan ingat teman-teman, pokok bougainville merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Bukan saja cantik, menarik, indah dipandang, malahan menilai tinggi dan berkualiti tinggi. Dan yang penting dapat memberi ketenangan kepada jiwa dan bina kita, lebih-lebih lagi pada musim pandemik COVID-19 ini. Baik teman-teman, seperti biasa, sekiranya anda masih lagi belum subscribe ya, share dan like. Kerana subscribe dan share dan like itu teman sangat gratis dan mudah. Sama-samalah kita mengkongsikan ilmu yang manfaat, insyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya. Dan sekiranya anda memiliki pertanyaan ataupun cadangan ya teman, sila tulis di dalam komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Okey, seperti biasa teman, sebelum saya akhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita sama-sama bersahabat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat sapanya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama bersalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wassalim. Baiklah teman, sekian dulu untuk kali ini. Salam satu hobi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.